كل نعمة من الله ما شاء الله الخير كله بيد الله ما شاء الله لا يشرك السؤال إلا بالله عظيم عظيم حق اليقين عين اليقين كن فيكن برحمتك يا الله يا لطيف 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 يا الله يا فتاح يا عليم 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 برحمتك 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 rahmati kami, hati kami, pikiran kami, mudahkan kami melaksanakan ujian-ujian, dimudahkan menjawab soal-soal apapun dengan rahmat dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Liridillah, likaramatillah, lisyafatillah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.